Yekfa useggas mačči d win yelhan, d aseggas ẓẓayen ɣef tmura umaḍal s umata, d tmurt n Leqbayel aladɣa. D aseggas berriken. Ass-a yekfa iɛedda, yewwi yid-s taɛkumt ẓẓayen. Yewwi yid-s aṭan, yewwi yid-s terɣi, yewwi yid-s imeṭṭi d wayen akk war nelhi. Ass-a iɛedda yekfa, yeǧǧa-d ccfayat, d ayen ur yessefɣen deg wallaɣ. Aseggas ameggaz, yennayer-nwen d amerbuḥ. Am di yal tamnaḍt di tmurt n Leqbayel, d tmurt n Tmazɣa s umata, yettili-d usfuggel n yennayer. Yal tamnaḍt amek ay tettheggi tameɣra i wakken ad tqabel aseggas amaynut. Asfuggel yemgarad, maca iswi d yiwen, abrid d win ɣ-isduklen. D abrid unadi ɣef tɣerma-nneɣ yakk d tamagit-nneɣ. D abrid umennuɣ ɣef wayen akk yeṭṭfen Tamazɣa, ɣef wayen akk i ɣ-icudden ɣer laṣel-nneɣ, d tutlayt neɣ d leɛwayed n lejdud, d tasekla neɣ d amezruy-nneɣ. Aẓar icudd ɣer wakal, akken ula d nekkni ay neṭṭef deg yidles-nneɣ. Awal nɛedda-d fell-as, yal tamnaḍt amek ay tesfugul yennayer d wamek ay tettqabal aseggas amaynut. Ass-agi, necd-iken-id ɣer taddart n Mzeggen, i d-yezgan di tɣiwant n Yilul n Umalu di Tizi Wezzu. Tadukla tadelsant n tlawin n taddart-agi d tin d-iheggan ahil d amerkanti i wakken ad tesfuggel aseggas amaynut. Qqimet yid-neɣ ad tḍefrem ahil yettufaras. Ugadeɣ adfel. Yerbeḥ. Aql-aɣ nruḥ-d newwi tuga. Nugad adfel deg yennayer. Ad nheggi ciṭuḥ tuga i yimal, axaṭer ma yeḥbes-aɣ udfel ur d-netteffeɣ ara. Rnu cwiṭ uderyis-agi seg timlayin tuftigin deg-sen ddiɛayat i ddwa. Hataya. Ata nqeddem ar dihin ad afeɣ timeddukal-iw dihin. Acu xeddment akka, ahat yella kra nawi tura d nutni. Ay, qḍeɣ abelluḍ i yemma. Sɛiɣ yemma, aqas awiɣ cwiṭ ubelluḍ, anda adfel. Nnan-d ad d-iɣli udfel, nniɣ-as i meqqar ad d-yeqḍeɣ taqecwalt snat, ad t-yečč yemma. Obligé. Xaṭer txuṣṣ tuga. Ciṭuḥ ubelluḍ-agi i nesɛa yemma unfiɛa, nyeqḍ-it, nrennu-d akka cwiṭ i yemma, nettqenni-d. Apa daɣen a Malika? Ɛni siyama. Deg ṣṣbeḥ ttṛaǧuɣ-k. Deg ṣṣbeḥ ar ttṛaǧuɣ-k. Iyya ihi. Ad nesɛa tabrit. Taqucciṭ-iwatin-nkent i iɛeḍlen dagi. Dagi, armi d-nsenna tuga, armi, Bliji. Akkagi. Nɛam, d asemmiḍ, nugad ayen. Nugad adfel. Nugad gar adfel-agi. Ba nekkni d idurar, semmeḍ lḥal. Akka. Ay, apu d adfel lehna, ncallah. Ay, lweqt ifatin. Ma ulac, tura adfel, adfel n waman. Adfel n waman, kullec merra ad yemmet qawsas, ad tuqem ṭṭejra merra seg qawsas. Yak d adfel-agi i d ddwa-s. Qqaren-d ad zik-nni, wagi ad tekkar tmurt. D wagi. Akka i d-qqar, hata, cuddeɣ taqucciṭ-iw, bac ad s-ḥekkreɣ ati. Yennayer i s-yennan, yenna-yas, ma ur witeɣ s yixef ad wteɣ si lqaɛ. Allah, xaṭer yennayer, d adfel i d-ittawi, yettmettat qawsas di lɛali, wellah ara yini nferḥ mi d-iwet akka, ma d-iwet wedfel. Nferḥ, yettmettat qawsas akk n ṭṭejra, diɣ tteffin waman. Sakin nferreḥ s yennayer. Yewweḍ yennayer amerbuḥ, ncallah. Tani as-nettheggi. Ta tewwi-d tuga, ta tabelluḍt, ta d acekrir, nekk aql-i bubbeɣ-d cwiṭ agi iqeccaḍ. Dayen, ad gezmeɣ i uzzu, abaya di leɛnaya. Ax, ad nexdem tin n wuzzu. Ad nexdem akken ay ǧhid twal-nneɣ agad Ṛebbi, mwah. Gezmeɣ-id. Timmi-agi, am ǧehdet akk wallen-nnes, twama tura, iǧi-agi ad d-yayen asen xemmen nwaḍer-as. Atan gezmeɣ-d isɣaren, ad nexdem timmi n wuzzu, d leɛwayed-nneɣ n zik-nni, ad nettuqam-itt, isɣaren n wuzzu, nessewway-itt, ad tt-id-nexdem ar ufenǧal, après ad tt-nexdem d timmi, ad ṣeḥḥit wallen-nneɣ. Ad nejmeɛ azemmur, nelha d uqerdic. Wellah, ayen i ferḥeɣ ma ad iwet wedfel. Hata. Xaṭer sɛiɣ tabernust, ǧǧiɣ-tt-in di tesga. S ufus n Ṛebbi ɛzizen. Ncallah, ya Ṛebbi, kulci ad yuɣal d azegzaw. Maɛlic, ɣana ad d-awiɣ. Ruḥ ad d-awiɣ cwiṭ n tesṭiṭ a ɣaṭi. Ruḥ, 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 di lehna. Dayen, teɛṭiḍ, ndef-d ndukkel. Dayen, teǧǧamt-iyi. Ruḥ, ad kem-iɛin Ṛebbi. Jmaɛin. Teẓriḍ a Malek, i yeḍran. Tagi d lemṣella. Wihin d At Lḥsen, d tamurt n baba ɛzizen. Aql-aɣ neɛya ad nesteɛfu, wihin d aberɣan merra, taxliǧt merra. Yilluyen ɛzizen. Teẓreḍ agad Ṛebbi. Win, xaṭer timɛemmert-ina. Xaṭer ddu-yi ttawin idrimen, ruḥen-d ssemsen-ten, kun iǧǧan. Ẓran d aẓra. At Lḥsen msakit. A tiqleɛtin, xaṭer ddaw tqleɛtin i zedɣen. Tiqleɛtin kkatent-d nnig-sen. Ɛawed ak ṣerfa tif-id grarbet. Af lweḥda n yiḍ, af lweḥda n yiḍ irewlen. A Mezhur! Awi-d ihi heggi-yi-d tabquqt-nni. Yirbeḥ, yirbeḥ. Attan xedmeɣ-tt-id iḍelli tameddit. Ṣaḥḥit, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, wellah ma wɛaɣ ad kkseɣ. Ruḥ ɣer lḥiyya, ihenni-kem. Ma teččiḍ ara tabazit deg yennayer, ma teččiḍ ara. Si ǧhid tettṣeḥḥi. Ṣaḥḥa. Tekkes abeḥri, ncallah ad truḥ. Eǧǧ-iyi cwiṭ. Ǧǧiɣ-ak, ḥaca kan, mec win ikecmen ad imceḥ. Ad fkeɣ i yijiran cwiṭ. Tabquqt-agi nxeddem-itt akk s yijiran. Tagi d tabquqt, kkseɣ-tt-id di yexya. Tagi d tabquqt tacebḥant, tagi attah. Ad s-txedmeḍ tabazit, wagi d tasemmumt ad s-ternuḍ, wagi d yebṣi afuji, tagi d tasemmumt i k-d-nniɣ, ad s-ternuḍ iciman n miṭuc aquran, awar n temẓin, ciṭuḥ n tassemt taqdimt. Nxeddem-itt, nsegway-itt di yennayer i ṣṣeḥḥa. Yeɛa-itt, win tt-imecḥen ur yehlek ara abeḥri. Mecḥen-tt akk, ma ad tt-id-tesseggeḍ, ad ččen akk yijiran, ad tt-id-tesseggeḍ daxel n tbaqit, ad mecḥen akk taɣenjawt, taɣenjawt, win mi tebɣiḍ ad s-tefkeḍ, ad s-tefkeḍ. Tagi nessegway, telha i ṣṣeḥḥa. Tagi d leɛwayed n zik, nekkni wagi nxeddem zik di yennayer. Tabquqt deg yennayer i s-qqaren. Di yennayer kan mɛad ssegwayen. Ad ɛumen lfuruḥ deg wussan-nwen. Ad ɛumen lfuruḥ deg wussan-nwen. yeflali, d wayd ixef useggas, ay agdud irkelli, atnan heggan-as. Deg 12 yeflali, d wayd ixef useggas, agdud irkelli, atnan heggan-as. S lebyen n uqbayli, ayaziḍ d lɛas, arekti yuli, seksu berkukes. S lebyen n uqbayli, ayaziḍ d lɛas, arekti yuli, seksu berkukes. Yennayer ameggaz, akk Imaziɣen. Talwit ad ken-tḥaz di tudert-nwen. Yennayer ameggaz, akk Imaziɣen. Talwit ad ken-tḥaz di tudert-nwen. Aqcic lḥara, yassa ad iseṭṭel, ad nruḥ ad nerzu, ad t-id-nmuqel. Taxsayt-iw remez, remez, taxsayt-iw remez, remez. Di qerru cerbu lmayez, di qerru cerbu lmayez. Ad kkseɣ udi deg uleqqaq, ad rnuɣ deg umeggayez, bismillah walbaraka. Taxsayt-iw dewweḥ, dewweḥ, taxsayt-iw dewweḥ, dewweḥ. Ad yendu yiɣi, ad yefru wudi d yiɣi. Ncallah ad ɣ-d-yessefraḥ. Bismillah walbaraka. Zuɣ ad muqleɣ ma yenda. Ur yettɛeṭṭil ara. Seḥmu-yad tadunt-ya ciṭuḥ n waman. Bismillah. Ad yefru kan yiɣi d wudi, ad t-id-kkseɣ, ad nruḥ. Taxsayt-iw remez, remez, taxsayt-iw remez, remez. Azul fell-am a Nna Zahir. Azul a yelli Ṭawes. Lɛeslama ma yella, aseggas amerbuḥ ula d kemmini, aseggas aseɛdi, aseggas a ɣ-d-yawin lxir, a ɣ-d-yawin lehna, a ɣ-d-yawin ussan yelhan. Ama i nekkni, ama Imaziɣen merra anda ma llan. Nna Zahir, tzemreḍ ad d-tiniḍ d acu txeddmeḍ akka? Ssenduyeɣ iɣi. Ad ssendeɣ ikil, ad ẓẓgeɣ ayefki. Ansi d-ibeddu? Akken tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ ansi d-ibeddu, alamma yewweḍ d iɣi. Ad ẓẓgeɣ tafunast. Mi d-ẓẓgeɣ tafunast, ad t-serseɣ ɣer daxel n teccuyt ad yekkil. Ad t-nsers nnig lkanun, ma d ccetwa ad yeḥmu, ad yekkil, xmi d iqerḍasen deg ikil, tessneḍ ikil. Xmi akka sakin imiren akit ad d-ddmeɣ tabuqalt, ad as-lliɣ tadint. Alamma yenda cwiya, ad xemmeɣ akka ginikat, ad d-ɛemmreɣ di teccuyt, ad xemmeɣ ikil ar dagini. Après sakin imiren akit ad d-heggiɣ aman yeḥman. Mi ɛemmreɣ ikil-nni ɣer dagi, xemmeɣ akkagi, ad s-rreɣ tadimt, ad s-rreɣ tazlagt-ines, kis neqqar. Tazlagt i s-neqqar. D axnac. Wagi d tadimt-is. Après sakin imiren, xmi akkagi nikat mi tɛemmer ɣer daxel-is, ad ssendaɣ. Mi yenda, ad tessendayeḍ, ad tessendayeḍ, mi yenda ddeqs, ad ddmeḍ aman yeḥman, ad s-ten-ternuḍ i wudi-nni d yiɣi-nni. Après, ad tessenduyeḍ, ad d-yifrir Yiɣi, ad d-yifrir wudi ɣef yiɣi, ad d-yali merra weḥd-s. Xedmeɣ akka sakin ad d-fsiɣ tagi, ad tt-id-serseɣ ɣer lqaɛa, ad d-serseɣ ar dagi tamermiṭ. Xedmeɣ akka, ad as-xedmeɣ aman, aman isemmaḍen, ad d-ɛemmreɣ sakin imir-nni ad as-kkseɣ tadimt. Ad xedmeɣ akkagi, ad xedmeɣ akkagi, ad ttɛemmireɣ, ad sruseɣ ayen udi-nni ɣer daxel n waman. Tekkes udi-nni d amenzu, après, ɣas ad tekkes yiɣi. Anɛam. Après sakin imir-nni ad d-iggri ḥaca yiɣi-nni weḥd-s. Ad t-nsers sakin imir ar udekkan. Ad neddem afriq, ad nesmir ad swen akk lwacul. Ad swen akk lwacul. Hata. I ma seqsaɣ-kem-id f ucewwiq? F ucewwiq. Ẓriɣ-kem-id d akken, nɛam, tessenduyeḍ, tettcewwiqeḍ kan akka. Nɛam. Iwacu tettcewwiqemt ɣef yiɣi mi ara yessendu? Mi ara nessenduy, nhedder-as i tfeqluct. Tettcewwiqemt-as? Ɣef ɛla ḥsab ayen i ɣ-iqerḥen akkenni, nhedder-as i tfeqluct-agi, bac akken ayen i nesɛa deg wulawen-nteɣ ur nezmir ara, yella wanda ara ten-nini anda nniḍen, nhedder-as i lḥaǧa-nni ara nxeddem akken, neɣ i tfeqluct-agi ṭṭfeɣ gar ifassen. Tettaṭṭaf sserya, kunemti tettaxfif lxaṭer. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-im. Tanemmirt a yelli Ṭaṛwa. Jmaɛin Ṛebbi. Jmaɛin. Nur sedda sedda yiḍ-as, medden awal tebɣa-tt aṭas. Ad teggan deg ṛṛaḥa, ṣṣeḥḥa tezmer i taynas. Nniɣ-as kemm awal, tamuqit ijeǧǧigen. Tezga-d ɣef terga n waman, iḥebb yaɣ yebɛet riwan. Ad kem-ijber Ṛebbi a yelli, ken tejber taẓult allen. Xuc a yelli, xuc a yelli, xuc a nawal ɛzizen, xuc. Nna Malika, azul fell-am. Aseggas-im d amerbuḥ. Aseggas-im d amerbuḥ, ula i kunwi. Ɛeslama-nwen. Ad kem-ihenni Ṛebbi. Nna Malika, tzemreḍ ad d-tiniḍ d acu txeddmeḍ akka? Adfel ara yekkat berra. Ufiɣ-kem-id quand même tceɣleḍ, aql-akem yella d acu txeddmeḍ. D awasi meɛna-s, s wazal-is, aql-aɣ nxeddem taḍuṭ. Yettsemma taḍuṭ-agi tura nxeddem-itt, mecki ur neffiɣ ara berra. Mecki d ageffur, nettɣima deg uxxam, nxeddem taḍuṭ. Tameṭṭut taqbaylit akka i lɛadat. Ur tennum ara tettɣima deg uxxam. Ad texdem ccɣel, ad teqdec i warraw-is, mi tfuk leqdic i warraw-is, ad tɛeddi ar taḍuṭ. Ad tnefsu, ad tnellem, ad tqerdec. Syin akkin ad nger aẓeṭṭa. Ma d iger tabernust, ma d iger axellal. Ataya. Ur nettɣima ara. Ur nettɣima ara. Tettfarasemt tagnit imi mi ara yewwet wedfel, ur tezmirem ara ad txedmemt ccɣel n berra, txeddmemt ayen. Ma yewwet akka wedfel, ur netteffeɣ ara ar berra. Adfel deg yennayer ṣṣeḥ ad yehna, atan yebda tiyita. Ur netteffeɣ ara ar berra, nxeddem ccɣel deg uxxam. Nxeddem taḍuṭ. Ad kent-iɛin Ṛebbi. Tanemmirt-inem. Lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen i Berbère TV ɣer taddart n Mzeggen, tadukli tadelsant Tisednan n Mzeggen. Yennayer amerbuḥ akk ɣef Imaziɣen di rebɛa tɣemmar n ddunit, anda bɣun ilin, cak seg wass-nni i d-ittaf s lehna, d teɣzi n leɛmer, d ṣṣeḥḥa, ad irfed fell-aɣ lehlak-agi. Yennayer nxeddem-it, zik nxeddem-it kan deg uxxam, ad nexdem ayaziḍ aseggas, nekkni ad nettṛebbi ayaziḍ, almi d-yewweḍ yennayer ad t-nezlu, ad nexdem imensi deg yennayer, win yesɛan aqcic, ur iɛedda ara fell-as yennayer, d ass amenzu i iɛedda fell-as yennayer, ad s-nseṭṭel, ad d-nawi aqerruy, ad ncečč wid ɣ-ittiyen, ad nefk tunṭicin i twelliyin akked ljiran, ad nxeddem-it daxel deg uxxam. Mi tura tajmilt d tameqqrant i wid i d-iṣṣaḍen ɣer tizi n wass-a. Iffeɣ-d ɣer berra, ẓran-t medden, sfuggulen-t akk cak tamurt di tmura n Leqbayel, ixeddmen tameɣra deg yennayer. Tajmilt tameqqrant i wid yemmuten, tajmilt tameqqrant i wid yeddren s teɣzi n leɛmur-nsen. Yennayer nessexdam-it, nxeddem-it tura. Seksu bu sebɛa isufar, ad tahra tfetti seksu i yennayer. Wagi d aseqqa aquran, nxeddem abiṣar, d lɛes, d lḥemmeẓ, d ibawen-agi meqqran n tmurt, llubyan n mjaɛyun, d ifelfel aquran, d miṭuc taqurant, D wigi akk i nessexdam, sebɛa isufar i ilaqen. Llan wid irennun isfenǧ, llan wid irennun tiɣrifin, d wigi i nessewway i yennayer. Aggaɣ fell-as asefru, nniɣ-as lɛeslama-s yennayer, lqaɛa tzehher, kul tiɣzert la tettfeggiḍ. Kul yiwen amek i t-yettmagar, seksu bu sebɛa isufar neɣ d seksu s uyaziḍ. Tamɣart taṣebḥit tekker, s taɣaṭ-is tezwar, ad tekser ma yeɣli-d yiḍ. Tettlaqab deg yennayer, ruḥ a bu tsigar, tfukeḍ ulac d acu i tgiḍ. Yennayer ikker s ddemmar, yuzzel ɣer furar, ul-is irkeb-it lɣiḍ. Rḍel-iyi deg wass d areṭṭal, akken ad d-rreɣ ttar, tamɣart ad tt-ineɣ usemmiḍ. A tamɣart imi meqqar asif, akken mi nhar yeḍra-d wayen i ur tebniḍ. Teɣzel leɛmer akked temɣarin-is, buddeɣ ad t-yawi wasif, mi tagi d taqsiṭ kan n taɣaṭ akked temɣart d yennayer, rriɣ-tt-id d asefru. Tazwara, ad wen-iniɣ mreḥba yes-wen ar taddart n Mzeggen, ara wen-sserbaḥeɣ yennayer-nwen imaziɣen, anida ma llan. Yennayer aseɛdi, yennayer amerbuḥ, ad ig Rebbi d win ara ifakken lehjak-agi, d win ara d-yawin talwit i taddart-nneɣ, i tmurt-nneɣ merra, i Lezzayer, i Uqbayli, anida ma yella. Ad ig Rebbi d tikkelt, mačči d tikkelt tamezwarut, mačči d tikkelt taneggarut i d-ruḥem ar ɣur-neɣ. Aql-i tura ara ttellmeɣ, thegga acḥal ayagi n yeqḍa azemmur, ur nweɛɛa ara d abelluḍ, d azemmur, yefka-yaɣ-d Rebbi tagurt, ass-agi tura d lgerra, d adfel, neqqim deg uxxam ad nellem, acḥal ayagi nessewjad taḍuṭ, aql-i ara ntellem. Ad ẓḍeɣ tabernust i mmi-s n mmi, ha-tt, atan yiwet tenda tt-id-kkseɣ ẓḍiɣ-tt, atan serseɣ-as-tt s lehna-s ass-agi d yennayer, atan ad theggiɣ tayeḍ i wayeḍ s lehna-s. Ad iseṭṭi tura s lehna-s ticki ad iseṭṭel, ass-agi d yennayer. Akken nxeddem. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-am, yennayer amerbuḥ. Jmaɛi. Ad ɣ-d-tiniḍ ahat d acu ay txeddmeḍ ass-agi deg uxxam-agi lbaraka. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Ya Rebbi d yennayer amerbuḥ, kul seggas ad ɣ-d-ittaf bxir d yehna. Ruḥeɣ-d d yiḍ ar tǧaret-agi-inu, ad srebḥeɣ ttesḍiya n mmi-s n mmi-s. Ass-agi d tallit ur neffiɣ ara n lexya. Dɣa nprafiti ad nekcem akk ar igad iseṭṭiyen. Ad sen-nini ttesḍiya tamerbuḥt, ttesḍiya n lehna, ncallah, ncallah. Yennayer akken seṭṭlen, hḍer ciṭuḥ akka f lɛada-agi di yennayer. Yennayer, xeddmen imensi, zellun iyuzaḍ, nessewway kullec, nettseṭṭi i warrac s yehna-nsen, nettemyekcam merra, netterbaḥ ttesḍiya. Ya Rebbi d yennayer amerbuḥ, d yennayer ad d-yawin lxir d yehna. Ad wen-d-iniɣ mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, teɣzi leɛmur-nwen. Aseggas amerbuḥ fell-awen akked fell-aneɣ, ncallah. Ad aseggas n lehna, aql-aɣ nseṭṭel akk i warrac, aql-aɣ neffeɣ-d ass-agi ɣer s-ad yennayer. Aql-aɣ nefreḥ merra yes-wen, nefreḥ s wayen akka i nexdem. Aɛṭiken ṣṣaḥa. Ad sellmeɣ akk ɣef warraw-iw, ncallah, ɣef iḍulan-iw, ɣef ljiran-iw, ɣef taddart-iw, ɣef Imaziɣen merra. Si tazwara ad d-nini azul fell-awen. Mreḥba yes-wen s BRTV. Ad d-nini tanemmirt tameqqrant i tidukla tadelsant n taddart-nneɣ ɣef leqdic-agi. Acku ssekfalent-d ayen yellan d leɛwayed, ayen yellan n tjaddit. Sentini tanemmirt-nkent tameqqrant. Zik-nni, mi ara nɛerk tiɣrifin, ad s-tt-nger axeclaw, akken ur tkeččem ara umɣar. Diɣ mi ad yaṭar, mi ara nsegwi tiɣrifin, ur d-keččmen ara aṭas n lɣaci. Ad d-serseɣ timeṣleḥt, ad d-serseɣ tarbut, ad d-xedmeɣ timeṣleḥt s wadda, yernu ur d-ikeččem ara aṭas n later. Muc ad d-ṣenɛen iqejjaren-nsen di teɣrifin. Muc ad xeṣrent, ṣenɛen-d iḍarren-nsen. Akka i d-ṣenɛen s tidet i wen-d-qqareɣ. Ṣenɛen-d iqejjaren-nsen daxel n teɣrifin. Mi ad d-ikcem yaṭar, teffeɣ tkecmeḍ. Après, netta tessegwi-yas yiwen neɣ sin d aya. Ẓriɣ-kem-id d akken tiɣrifin-agi terfeḍ-tt s idikli-inem. Mačči akken nxeddem tura. Ad tt-nɛerk, ad nɛerk, yemma neɛya. Ad tt-nɛerk, akka i tt-nettɛemmir s idikli-nneɣ i tt-nettɛemmir, mačči s yiflu. Nekkni ur nettɛemmir ara tiɣrifin s yiflu. S idikli-nneɣ akka nxeddem s warrawen-nneɣ, ad tt-nger ar daxel uḍajin. Daɣen yemxalaf usegwi n yesɣaren d usegwi n lgaz, xaṭer isɣaren yuɛer akkagi ad ten-tkunṭruliḍ neɣ ad teẓreḍ acu. Tikkelt tensa, tikkelt tecɛel. Akka. Ilaq ad tlawiḍ times. D acu lbenna-ines iman-is? Asewwi n tmes, lbenna-ines iman-is. Times weḥd-s, ha-t, yella ɛzizen amek i nxeddem zik-nni. Ad nexdem akka. Ha-t, nmun gar ifassen-nneɣ, ur twenniɛet ara. Ur ttibni, ma nger akk iḍudan-nneɣ. Ha-t. Ha-t. Akka i nxeddem zik-nni. Ha-t tiɣrifin n zik. Ahil n usfuggel n yennayer di taddart n Mzeggen d win yettkemmilen. Ad nẓer lxalat-agi d acu i aɣ-d-wwint. Ad d-nheggi tiḥerca, ad nexdem iɛeṣban n usfuru. Ad nezwir di ḥerca. D acu-ten akk isufar-agi d-theggamt akka? Isufar-agi, wagi d ififi azeggaɣ, wagi d iḥbaq, wagi d ikusbar, wagi d les épices, d yeḥway Leqbayel akk merra wigi. Tagi d taḥcict, ikusbar azegzaw, yemyaḥ. Mliḥ, neẓra-t-id yebzeg, s wacu yebzeg? Xaṭi, d ayen tagi. D aman. Aman. D aman. Tassemt, ififi azeggaɣ aqerḥan. Tassemt ilaq ad tili di lɛeṣban. Ha-tt-iyi, mula mačči di lɛeṣban. Wagi d ififi aqerḥan, taṭumaṭict, miṭuc iquran. Ticcert. Wagi d yebṣel. Ad nerẓ timellayin. Ad nexdem tamellayt complète. Ad d-nekkes imelli, ad t-nḍeyyi tɛeṣbanin. Akken ur ttfessixent ara? Akken ur ttfessixent ara. Ad nerwi. Ad nesmir zzit uzemmur. D tagnit meqqar ad nelmed amek ay tessewwayemt lɛeṣban dagi di tɣiwant n Yilel n Umalu. Akka. Dɣa taddart n Mzeggen. Akka, merḥba yes-wen. Allah yesselmek. Tagi d la sauce n uksum. Tekksemt-tt-id deg lmerqa-nni theggam akken. D acu tesɛa akk lmerqa-nni zdaxel? Lmerqa, ad s-nexdem abiṣar, ad s-nexdem aksum, ad s-nexdem ticcert, tififit tazeggaɣt, tamiṭuct taqurant, ad d-ifur fell-as iɛeṣban-agi d tebṣelt. Donc tekksemt deg lmerqa-nni, ssin i s-tessebzgemt arekti neɣ lɛeṣban-nni i s-txedmemt. Tagi d lɛadda n yennayer, akka i ttnawalent yal ma yili yennayer, s wakka i s-sfugulent yennayer. Ad t-nesker, ad s-tenḍyu imelli n tmellayt akken ur ttfessixent ara, mi ara tner ad d-furet. Ad tner ar useksut ad d-furet. Atan ad teččem ṣṣeḥḥa u lehna. Mehni Rebbi. Aseggas-inem d ameggaz. Ncallah ajmaɛin merra, i Iqbayel merra akken ma llan, i ṣṣḥab akk i la Kabylie, ad d-isers Rebbi lehna, ad ikkes Rebbi lehlak-agi yellan akk i lɣaci. Syami wi iɣriben anda ma llan. Nella-d yid-m a xalti Baya ṣṣbeḥ-a, truḥeḍ tewwiḍ-d akka asɣar n wuzzu. Kemmel-aɣ-id tura, i wacu mi t-id-tewwiḍ? Wwiɣ-t-id, ad t-ssewweɣ d timi n wuzzu, hat s-neqqar ru ma truḍ am tɣerbalt n wasif, ru ma truḍ am tɣerbalt n wasif. Après, ad nexdem akkagi, ad neddem aqeccaḍ, ad t-nexdem i leɛyun-nneɣ bac ad ṣeḥḥint wallen-nneɣ. Hata. Hata, hata. Ṣafi, tesraɣayem aqbel, donc tesraɣayem aqbel asɣar-nni. Ad irɣ lkanun. Akkagi ad d-ittak imeṭṭawen. Après ad txedmeḍ akka s uḍad-im, hata, ad txedmeḍ akka, ad txedmeḍ akkagi, ad txedmeḍ i leɛyun bac ad ṣeḥḥunt wallen-im, timi n yennayer. Hata. Hata. Tanemmirt-inem a xalti Baya, ad icebbeḥ Rebbi ussan-im, d ussan n Leqbayel merra, d Imaziɣen merra, akka i tcebbḥeḍ timi-inu. Tanemmirt-inem. Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Ig Rebbi d aseggas ameggaz akk ɣef yuman n Nnbi, ama fell-awen, ama ɣef tmurt n Lezzayer. Ad ikkes Rebbi ccedda yellan di tmurt, ad ikkes Rebbi lebla-agi. Nxeddem timmi, neqqar-as d iɛayet i wallen, d timmi n yennayer, ur nesɛi timmi nniḍen, ur nesɛi imiren. D timmi n yennayer kan i nxeddem, yerna timmi-agi tesɛa ddwa. D lɛali-tt i ddwa, d lɛali-tt i ccbaḥa. I ccbaḥa, i ddwa, ad tt-txedmeḍ i tfednin-im, win yekkat fedra, ad s-txedmeḍ tagi, d ayen yiwet tiyita. Tesseḥlay uma d leǧruḥ. Tesseḥlay leǧruḥ, tesseḥlay timmi-agi, tesɛa ddwa mliḥ. I wacimi telha merra? Telha i wallen, telha i uqerruy, telha i ccbuḥ. Akka d ccbuḥ tura iban. Telha i ccbuḥ. Semmeḥt-iyi. Lɛali-tt mliḥ. Semmeḥt-iyi. Lɛali-tt acki-kem. Ad nekk cfiɣ-d i kum. Akka i tettcebbiḥemt iman-nkent zik-nni? Tagi di tmeɣra, akkagi, zik di tmeɣra, d tagi nxeddem di lɛid. Ad nesserɣ ay uzzu, ad tt-nxeddem i wallen. Ahat. D tagi s i tettcebbiḥemt i wakken ad tqablemt daɣen tameɣra n yennayer, d aseggas amenzu. Yennayer d tagi. Aseggas amaynut. Yiwen times ad tt-nexdem, normal, ur telli tcedda nniḍen. Akken i tcebḥemt tmelḥemt. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa ula d kenwi. Tanemmirt-im. Tanemmirt-im. Aseggas-im d ameggaz, aseggas n Leqbayel merra d ameggaz, ncallah. Tanemmirt-inem. Ad terrem akk lehna d ṣṣeḥḥa. Ncallah, amin. Ad yezdi Rebbi akk ixawa n tmurt. Yezdi akk ixawa-nneɣ. Tanemmirt-inem. Icbeḥ ussan-nneɣ merra. Ass amenzu n yennayer, ad d-nekker ṣṣbeḥ di lehna. Ad nsiwel akk ar ikufan, ar txuban n zzit, ar ikufan n rrezq. Ad s-nini, ffeɣ a ccer, kcem a tawat. Ffeɣ a ccer, kcem a tawat. Ikufan yexyan, a Sidi Ṛebbi ad ɛemren. Ikufan yexyan, a Sidi Ṛebbi ɛemmer-iten. Ikufan yexyan, a Sidi Ṛebbi ɛemmer-iten. Icbuyla yexyan, a Sidi Ṛebbi ɛemmer-iten. Akka, ad nsiwel war ɣur-sen. Yennayer d ass umenzu useggas n Imaziɣen, yettili yal 12 janvier yal aseggas. Amezruy-ines, yettuɣal-d umezruy-ines ɣer 950 iseggasen uqbel talalit n Sidna Ɛisa, asmi yerbeḥ ugellid Cacnaq Farɛun Ramsis wis sin. Asfuggel-ines yettemxalaf di temnaḍt ar tayeḍ, acku di temnaḍt-nneɣ nettmagar-iten s seksu d uyaziḍ yakk d seksu s ufan, nettseṭṭil-asen i warrac imecṭaḥ. Yennayer ameggaz Imaziɣen merra! Tḍefrem-d yid-neɣ ahil i d-heggant tlawin n taddart n Mzeggen i wakken ad sfuglent aseggas amaynut. Ahil i d-yebdant zwarent s tirza ay xedment ar taddart n Yegreb, anda wwint tarbut n seksu bu sebɛa isufar. Seksu ay fetlent tdukam n tegmat, ay cebbḥen urawen n tebɣest d usirem d ucmumeḥ. Ass-agi, tidukla n tlawin n taddart n Yegreb, d twaculin n xemsa imeɣrasen yeɣlin deg unebdu aberkan, rran-d i teɣri, rran-d i leɛraḍa, ass-a atni yid-neɣ dagi di taddart n Mzeggen. Ad s-nini ansuf yes-wen. Yid-neɣ Massa Cebri, s yisem-is d taselwayt n tdukla tadelsant n tlawin n Yegreb. Ass-a terra-d i leɛraḍa-nneɣ, awal ar ɣur-s. Azul fell-awen, nekkni l'association féminine n taddart n Yegreb, nusa-d ass-agi i wakken ad nserbeḥ aseggas amaynut i taddart n Mzeggen. Ad wen-nini tanemmirt-nwen ɣef tucbiḥt-nni txedmem iḍelli imi d-terzam ɣur-neɣ. Ɛṭiken ṣṣaḥa, aseggas ameggaz, ncallah d win ad d-yeglun s lferḥ i taddart, ama d Mzeggen, ama d taddart n Yegreb. Tanemmirt. Massa, am d-rnuɣ kan awal, ahat ass-a, ad d-nini d akken yiwen ur ilaq ara ad iqqim ad isḥissif kan deg wayen i s-yeḥweṣ yiḍelli. Maca, ilaq ad issirem ar wurawen ara s-d-yawi uzekka. Akka neɣ xaṭi? Aya d tidet, nekkni nessaram, ncallah ayen iɛeddan ur d-ittuɣal ara. Nessaram d aseggas ad d-yawin lehna i taddart merra, ama d taddart n Mezgan, ama d taddart n Yegreb. Ad s-nini i twaculin umi ruḥen warraw-nsen d asfel ɣef tmurt. Ad s-nini ad wen-d-ifk Rebbi lkuraj, ad d-isfeḍ Rebbi imeṭṭi. Ncallah d ayen d-iteddun axir. Kečči d baba-s n yiwen si les victimes n unebdu-nni aberkan, donc d baba-s n Ɛebd Nnur, ad t-yerḥem Rebbi fell-as talwit d ṛṛeḥma. D acu ara ɣ-d-tiniḍ akka, ass-agi aql-ak terziḍ-d ar taddart n Mzeggen, tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ, ak-nini tanemmirt-inek. D acu n wawal i tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ? Ad wen-d-iniɣ, ayagi txedmem akka d tajmilt tameqqrant i wigad-agi yemmuten, tečča-ten tmes. Certes, mmuten, times tečča-ten, mi deg wulawen-nneɣ ur mmuten ara. Lḥemdullah, atan ur mmuten ara, c'est tout le monde i d-yettmektayen, c'est tout le monde akka. Yernu ur mmuten ara, zemreɣ ad d-iniɣ, ur mmuten ara kan i Yegreb. D imjuhad lɛerc n Yillulen merra. Ssensen times deg Yillulen merra, ama deg Yegreb, ama di Mzeggen, ama deg At Leḥsan, ama akk deg Wisim, partout, partout. Ssawlen, anda d-ssawlen, llan. La veille-nni, llan présents di lɛerc kamel. Ad ten-irḥem Rebbi, xedmen que leur devoir. Akka, yekteb-asen Rebbi mmuten, ad ten-irḥem Rebbi, certes. Ur ten-nettu ara, ur ten-nettu ara. Ad wen-d-iniɣ, ad wen-ibarek Rebbi pour une deuxième fois. Ayen-agi, tajmilt-agi i terram i warrac-agi-nneɣ, ad ten-irḥem Rebbi. Ama d Ḥakim, ad t-irḥem Ṛebbi, ama d Ḥmiduc, ama d Lḥusin, ama d Bujemɛa, ama d Ɛebnur, ɣlin, ɣlin l'arme à la main, ɣlin s lbalat, s lbalat deg ifassen-nsen, certes. Mačči d s leslaḥ, mais leslaḥ tmes-is i ɣlin. Mmuten, ad ten-irḥem Ṛebbi, ur ten-nettu ara, nekkni ur ten-nettu ara deg wulawen-nneɣ, kunwi daɣen a wen-ibarek Ṛebbi, ur ten-tettum ara. Ncallah ad d-nettuɣal kan di lferḥ, ad d-nettemlil di lferḥ. Ad sen-nerr lxir ay at Mzeggen, ama l'association féminine taddart n Mzeggen, ama d taddart n Mzeggen en général, ad sen-nerr tajmilt, ad sen-nini a wen-ibarek Ṛebbi. Mass Barac, kečč i d baba-s n Bujemɛa, d ameɣras daɣen n taddart n Yigreb. Ahat ass-agi ilaq ad d-nini dakken ilaq ad nettu ayen iɛeddan, xas mačči d ayen ara nettu, ad t-nesɛeddi, u ad nɛeddi ɣer useggas amaynut, ad nɛeddi ad nessirem lfuruḥ, ad nessirem ar wayen yelhan. Akka neɣ xaṭi? Ad nini barakallahu fikum, ad nini xwayin d iḍulan-iw Mzeggen, akka. Ken-ijezzi Ṛebbi s lxir s wayen i txeddmem akkagi, akk i tesmektam-aɣ-id, temmektam-aɣ-id. Arrac-agi fell-asen yeɛfu Ṛebbi, fell-asen isamḥ Ṛebbi, ad nini. Bujemɛa, Bujemɛa, fell-as yeɛfu Ṛebbi, xas ad ten-tettu kan akkagi daxel yella. Dinna kan, ad iǧazi Ṛebbi s lxir kra n win ɣ-d-immektan, ama ass-n, ama ass-agi, di Lezzayer kamel. Mačči kan Mzeggen neɣ Igreb neɣ akk ccɛeb, mmektan-aɣ-id, ɛawnen-aɣ-id, kksen-aɣ imeṭṭawen, ncallah Ṛebbi ur sɛun ara imeṭṭawen. Ncallah aseggas-agi d aseggas ara igerrzen, isi ara d-ikcem wayen yelhan, mačči d ayen n diri. Mass Ɛeẓẓuṭ, kečč d gma-s n Ḥamiduc. Ahat ass-a ilaq ad nesfeḍ imeṭṭi, u ad nessirem ar wayen yelhan, ar wayen nniḍen, ad nefk lkuraj d tebɣest ama i yimawlan, ama imawlan-ik d yemma-k, neɣ imawlan akk n yimeɣrasen n unebdu aberkan. Tamezwarut, aseggas ameggaz i Imaziɣen i merra. Ad yerḥem Ṛebbi arrac-agi yemmuten akkagi, xemsa yid-sen. Ruḥen ɣef tmurt-akini. U ncallah idammen-nsen ur ttruḥun ara baṭel. U ncallah ad d-yefk Ṛebbi ṣṣber akk i yimawlan-nsen. Voilà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Nessaram ncallah ad tekfu twaɣit-agi fell-aneɣ. Ncallah ayen d-iḥun ar zdat d ayen yelhan, u ad yekfu wayen n diri. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, a BRTV. D ayen igerrzen akkit ayen akken i txedmemt. Ɛṭikent ṣṣaḥa s tyawin n Mzeggin. Nruḥ-d ad akent-nerr tajmilt i kunemti. Ncallah ur mmuten ara kan i nekkni, mmuten merra i lɣaci. Ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi, ad ten-irḥem Ṛebbi. Ad sen-irzeq Ṛebbi lǧennet d ṛṛeḥma. Wid d-iqqimen, ncallah d ixuyaf yeǧǧuǧgen ara iɛemren. Ncallah yeɛya yehhem. Ɛṭiken ṣṣaḥa. Ig Ṛebbi d yennayer amerbuḥ aseɛdi fell-awen merra, ama fell-aneɣ. Ig Ṛebbi ncallah ad nettu ayen iɛeddan, ad nessaram ar wayen d-iḥun. Ncallah wid yemmuten, ad sen-irzeq Ṛebbi lǧennet d ṛṛeḥma. Ad ten-irḥem Ṛebbi. Nekkni ar ɣur-neɣ ur netta ara. Nekkni tisiswa-nneɣ jerḥent. Mi akka, ad nkemmel ineggura. Ad nkemmel, ddunit tettkemmil. Ddunit tettkemmil, ad iḥrez Ṛebbi wigi d-yeqqimen akka. Ncallah ad teɛmer yis-sen. Awer tesɛum aɣuyif kunwi, terzam ar ɣur-neɣ. Tekksem-aɣ aɣuyif, tekksem-aɣ imeṭṭi. Ncallah ad d-nruḥ ar ɣur-wen s lferḥ. Ad nerr tajmilt i ṣṣḥabat n Mzeggen ɣ-iɛerḍen. Ɛerḍen ṣṣḥab n Yigreb, ɛṭi-ten ṣṣaḥa. Nekk d yemma-s n Ḥmiduc. Ddunit tettkemmil, ad sen-iḥrez Ṛebbi akk arraw-nsen, wid d-iqqimen. Arraw n tmeṭṭut akk, kra n wanida tella. Ad sen-iḥrez arraw-is. Ad iḥrez Ṛebbi dderya n At Mzeggen ɣ d-ifekkren. Ɛṭiken ṣṣaḥa, wen-ibarek Ṛebbi. Ɛṭiken ṣṣaḥa ɣef leɛraḍa-agi ɣ-txedmem akkagi. Wa wen-iniɣ aseggas ameggaz akk merra i Leqbayel, i Imaziɣen akk anda ma llan. Wa ad irḥem Ṛebbi merra wigi yemmuten akka, ad ten-ig Ṛebbi n at lǧennet d at ṛṛeḥma. Am wigi xemsa yid-sen, am Ɛebdennur, am Ḥmiduc, am Bujemɛa, akken am Lḥusin, ad ten-ig Ṛebbi n at lǧennet n at ṛṛeḥma. Xas akka deg wulawen-nneɣ llan, ur ten-nettu ara, ad ten-ig Ṛebbi n at lǧennet. Ddunit d tin ikemlen, leɛnaya f wigi ɣ-d-iqqimen akka. Ncallah ad uɣalen d aṭas. Ncallah ad ɣ-sefḍen imeṭṭawen akk wigi ɣ-d-iqqimen akka. Ncallah, wa kunwi aɛṭiken ṣṣaḥa, taddart n Mzeggen i ɣ-ixedmen ccan, i ɣ-iqudren, ṣaḥit. Nekkini s yisem d taɛeggant, l'association féminine, mi nsemma Anaruz, d tsedna n Mzeggen, tagi nsemma-yas d asirem. Ncallah d asirem ad d-yuɣalen akk s ixxamen n medden, ad d-nini i At Yegreb, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen, aɛṭiken ṣṣaḥa, imi d-terram i teɣri-nneɣ, imi d-terram ɣef terzeft, nekkni mačči d tarzeft n seksu, nekkni newwi tarzeft n ṣṣber, tarzeft n lehna, ncallah, tarzeft n lferḥ, ncallah ad yersen s ixxamen-nwen, cak yennayer ken-id-taf di hna, ncallah wid yemmuten akken ad ten-yerzeq Rebbi lǧennet, akk am nutni, am akk am Yeqbayel, winna d anebdu aberkan, yegg akk Izzayri, yegg akk Yeqbayel, nessaram-asen lǧennet, ncallah. Sebɛa immuten deg Illuyen, xemsa-yagi deg yiwet n taddart, ad ten-irḥem Rebbi, sin di taddart nniḍen, ad ten-irḥem Rebbi, tamɣart-nni akked weqcic-nni n At Ɛyu Mḥend, ad sen-nini ur ten-nettu ara, ur ten-ntettu ara, cak anebdu ad ten-id-nmekti, cak l'occasion ad ten-id-nmekti, mačči d ḥaǧa tamecṭuḥt i yeḍran yid-neɣ, nessaram-asen lǧennet, nessaram-asen ṣṣber i twacult-nsen, ncallah cak yennayer ad ten-id-ittaf di lehna, ncallah cak ad sen-yerr Rebbi tamuɣli-nsen ar zdat-nsen, ar warraw-nsen, ad sen-iḥrez Rebbi arraw-nsen, ad sen-srebḥeɣ yennayer, ncallah cak yennayer ad ten-id-ittaf di lehna, akken akk ad srebḥeɣ akk yennayer aseɛdi akk i Yimaziɣen. Msixar fell-awen, mreḥba yes-wen. Ay At Berbère TV ɣer taddart n Mzeggen, i wass-agi ad nesfuggel yennayer, ad s-nini i taddart n Yegreb, ṣaḥit-nwen mi tqeblem leɛraḍa-nneɣ, tqeblem tarzeft-nneɣ. Mačči newwi-awen-in tarzeft, ad wen-nekkes lḥif, newwi-awen-in tarzeft, izmer iḥa i tyemmatin n warrac-nni, ad sen-icudden ifassen-nsen seg utar imensi, mačči dɣa d lḥif ad sen-nekkes, mi ad nemɛawan yid-sen lqerḥ. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, ṣḥab n BRTV. Aseggas ameggaz fell-awen, ɣef Imaziɣen merra. Lɛeslama-nsen i taddart n Yegreb, am yergazen, am tlawin-nsen, nesteṛḥeb yis-sen, nefṛeḥ yis-sen, lferḥ d ameqqran. Axaṭer akken i nruḥ, nesfeḍ-asen imeṭṭawen, i d-ruḥen ar ɣur-neɣ ad ferḥen yid-neɣ. Ncallah, neḍleb di Sidi Rebbi. Ncallah ad fakken fell-asen imeṭṭawen, ad ifak fell-asen leḥzen, ad ilin d aseggas ara ten-id-imaggren, ncallah s rrbeḥ, am nutni, am tarwa-nsen, am Mzeggen merra, am Imaziɣen merra. Lqaɛa-nni tesserɣam, ass-agi tili d imɣi, ijeǧǧigen-is ǧǧuǧgen, ttejra terra tili, leɛwanṣer la ttfeggiḍen, nella mazal ad nili. Leɛwanṣer la ttfeggiḍen, nella mazal ad nili. Ttejra tger-d afriwen, xas terɣa yedder uḍar-is, ad nedru deg imeṭṭawen, ar ass-a mazal later-is. Ttejra tger-d afriwen, xas terɣa yedder uḍar-is, ad nedru deg imeṭṭawen, ar ass-a mazal later-is. Diri lɛibad wi ttaysen, Rebbi ixeddem di ccɣel-is, ar ɣur-s i nerfed ifassen, netta yebra-d i lxir-is. Diri lɛibad wi ttaysen, Rebbi ixeddem di ccɣel-is, ar ɣur-s i nerfed ifassen, netta yebra-d i lxir-is. Lqaɛa-nni tesserɣam, ass-agi tger-d imɣi, ijeǧǧigen-is ǧǧuǧgen, ttejra terra tili, leɛwanṣer la ttfeggiḍen, nella mazal ad nili. Leɛwanṣer la ttfeggiḍen, nella mazal ad nili. Tazemmurt ẓẓan lejdud, ass-agi tegleb d ixulaf, terra-d asirem i ugdud, nnan cci yettwaxlaf. Tazemmurt ẓẓan lejdud, ass-agi tegleb d ixulaf, terra-d asirem i ugdud, nnan cci yettwaxlaf. Teswa-d aṭas ay tfud, ma la teẓẓad iɣuraf. Teswa-d aṭas ay tfud, lɣella teẓẓad iɣuraf. Lqaɛa-nni tesserɣam, ass-agi tger-d imɣi, ijeǧǧigen-is ǧǧuǧgen, ttejra terra tili, leɛwanṣer la ttfeggiḍen, nella mazal ad nili. Leɛwanṣer la ttfeggiḍen, nella mazal ad nili. Axxam yeqqlen d irden, ass-agi yebna-t lsas, mazal llan yergazen yesɛan lhiba d tissas. Axxam yeqqlen d irden, ass-agi yebna-t lsas, mazal llan yergazen yesɛan lhiba d tissas. Tirrugza tezwar-asen, mi yella lbedn ar tama-s. Tirrugza tezwar-asen, mi yella lbedn ar tama-s. Lqaɛa-nni tesserɣam, ass-agi tger-d imɣi, ijeǧǧigen-is ǧǧuǧgen. Ṭṭejra terra tili, leɛwanṣer la ttfeggiḍen, nella mazal ad nili. Leɛwanṣer la ttfeggiḍen, nella mazal ad nili. Ṭṭir d uɣersiw yenfan, kul wa yeqqel-d s amkan-is, iɣersiwen ččan swan, ṭṭir la ibennu lɛecc-is. Ṭṭir d uɣersiw yenfan, kul wa yeqqel-d s amkan-is, iɣersiwen ččan swan, ṭṭir la ibennu lɛecc-is. Teḥya-d lqaɛa yerɣan, amcum ad yezzem iman-is. Teḥya-d lqaɛa yerɣan, amcum ad yezzem iman-is. Lqaɛa-nni tesserɣam, ass-agi tger-d imɣi, ijeǧǧigen-is ǧǧuǧgen. Ṭṭejra terra tili, leɛwanṣer la ttfeggiḍen, nella mazal ad nili. Leɛwanṣer la ttfeggiḍen, nella mazal ad nili. Ɣaḍen-aɣ widak yemmuten, ruḥen ur d-ttuɣalen ara. Ǧǧan-aɣ-d lǧerḥ meqqren, di tasa ɣzen ccama. Ɣaḍen-aɣ widak yemmuten, ruḥen ur d-ttuɣalen ara. Ǧǧan-aɣ-d lǧerḥ meqqren, di tasa ɣzen ccama. Lmut d abrid iɛemren, la nettruḥu s nnuba. Ttxil-k a Rebbi ɛzizen, amkan-nsen di ṛṛeḥma. Lmut d abrid iɛemren, la nettruḥu s nnuba. Ttxil-k a Rebbi ɛzizen, amkan-nsen di ṛṛeḥma. Lqaɛa-nni tesserɣam, ass-agi tger-d imɣi, ijeǧǧigen-is ǧǧuǧgen. Ṭṭejra terra tili, leɛwanṣer la ttfeggiḍen, nella mazal ad nili. Leɛwanṣer la ttfeggiḍen, nella mazal ad nili. Mazal lǧil ad d-yekker, ad nexdem abrid ar zdat, rran-d ṣṣut idurar, s nnur-is ad d-tban tafat. Mazal lǧil ad d-yekker, ad nexdem abrid ar zdat, rran-d ṣṣut idurar, s nnur-is ad d-tban tafat. Xas neɣli nezmer ad d-nekker, s yergazen d lxalat. Xas neɣli nezmer ad d-nekker, s yergazen d lxalat. Lqaɛa-nni tesserɣam, s yergazen d lxalat. Xas neɣli nezmer ad d-nekker, s yergazen d lxalat. Lqaɛa-nni tesserɣam, ass-agi tger-d imɣi, ijeǧǧigen-is ǧǧuǧgen. Ṭṭejra terra tili, leɛwanṣer la ttfeggiḍen, nella mazal ad nili. Leɛwanṣer la ttfeggiḍen, nella mazal ad nili. Ad wen-d-iniɣ mselxir fell-awen. S lehna-nwen, tameɣra-nwen. Ad ig Rebbi d aseggas i ɣ-d-ittafen yal aseggas di lehna meẓẓi meqqer. Wagi di lɛid, nekkni di lɛid tameqqrant n ɣur-neɣ. Neqqar-as i lɛid. Qqaren daɣen aseggas ajdid. Kulci s lehna. Ad ig Rebbi yewwi-yaɣ-d lehna, yewwi-yaɣ-d ṛṛeḥma d lbaraka. Ad ig Rebbi yewwi-yaɣ-d tadukli d tmusni. Ad ig Rebbi ur nemfaraq ara. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi deg ifassen ayeffus. Awal i iẓelmaḍen. Di leɛnaya n Nnbi d lawliya. I kullec s lehna-nwen, mebruk ttesḍila-nwen. Ad ig Rebbi s lehna-nwen, s lehna-nneɣ akk. Ad ig Rebbi s teɣzi n leɛmur-nsen igerdan-agi. Ad asen-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, ad asen-ifk Rebbi lehna. Di leɛnaya n Nnbi. D ayen deɛɛuɣ ɣer Sidi Rebbi ma iqbel-aɣ-d. Nekkni ad neḍleb. Ma iqbel-aɣ-d netta, ncallah ad aɣ-d-iqbel. Ncallah. Akken ṭṭalab. Ncallah. A Dda Belqasem, tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ akka awal, ad ɣ-d-thedreḍ ciṭuḥ ɣef lɛadda-agi n ttesḍila di yennayer? Lɛadda n ttesḍila, nekkini leḥqeɣ-tt-id, mačči deg wass-a-tt, leḥqeɣ-tt-id n ttesḍila-agi, tella ttesḍila-agi di cak aseggas. N ttesḍila, nettawi-d igerdan, wallah, tikwal nettawi igerdan ɣer tejmaɛt. Nettesṭil-asen akkagi, mačči mi neqqar ttesḍila, mačči ad tettesṭil akkagi, xaṭi, anẓad, sin wanẓaden kan akka, s tmeqsin, neɣ s tmacint n zik-nni, xaṭi, zik, la yiwet tmacint ur sɛiɣ ara tura. Qqaren-d akken nettesṭil s iqerray-nneɣ. Tella tinna, nettawi-d igerdan-agi, nettesṭil-iten, diɣenna, teqqim-d d lejdud. D ayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud iqdimen. Ur izmir ara lɛebd ad d-yini anwa lɛam, anwa lǧens. Nelḥeq-itt-id ar iqdimen-nneɣ, ǧǧan-tt-id amer d lebɣi, ayen i ɣ-d-ǧǧan akk imezwura merra, Imaziren merra, ilaq ad ten-nkemmel. Ad kemmlen imeqqran, ad kemmlen ineggura. D lɛali, am kan, i win ara inekkren tanaṣlit-is, d acu i s-d-iqqimen di ddunit-is? Win ara inekkren isem-is, d acu i s-d-iqqimen? Win ara inekkren laṣel-is, d acu i s-d-iqqimen? Nker ɣur-i, ha? Ur s-d-iqqim wara. Iruḥ kan ad ihajer, ma la wanda ara ihajer. A Dda Belqasem, ma neqqel-d ar ttesḍila. Qqaren-d dakken mi ara yesṭel ugrud amecṭuḥ, yella umkan anda i s-ttekksen, akka anda s-ttesṭilen, mačči kan akka, quand même, yella qqaren-ak deffir, Ala, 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 ala. Tagi ur tt-ssineɣ ara. La, tilawin i d-innan. Mačči d nekk. Mačči da, tura amek? Qqarent-ak di tgura, qqaren ala aseggas n ttesḍila. Amek akka? Tura ad kem-in-jawbeɣ dagi. Thabbet ziɣ. Nekkini sṭleɣ i yigerdan, mačči almi d ass-a. Mi tagi d-qqareḍ akka? Ur telli ara. D awal ajdid. Ihi, ur d-rnuɣ ara nnig wawal-ik, d tagi i d-innan. D awal ajdid. Ay, tura, ma bɣan akka. Akka i d-nnan. Nekkini ur s-xeddmeɣ ara. Kad ɛeddiɣ deg uqerruy. Tinna, a Dda Belqasem. Ad qqel-d ar wawal-iw, a Dda Belqasem, tɛeddaḍ ar deg uqerruy. Ih, ih. Anyir d uqerruy. Anyir d uqerruy. Ih. Akka. D atmaten. D atmaten. Yeddukulen, ɛmer mfaraqen. Ih. Hata, kan akka macma, kan akka. Kan akka macma. Akka, di tgurt uqerruy d unyir. D ssunna. D ssunna imezwura. Ilaq ad netbeɛ nekkni akken i ɣ-ǧǧan imezwura. Tura ma yella kra n win ad d-nejbed ajdid, winna d ḥaǧa nniḍen. Ah, winna s lemcawar. Tanemmirt-ik a Dda Belqasem, ad nɛeddi mala ɣer ttesḍila. S lbaraka, ncallah. Winna s lemcawar. Keččina ma ssinet tǧil ḥrir. Keččina ma ssinet tǧil ḥrir. d aggur amezwaru n useggas ɣer Yimaziɣen. D ansay yellan deg waṭas n temnaḍin n Tmazɣa. D tameɣra taɣelnawt tunṣibt. Yennayer d awal yebḍan ɣef sin. Yen amenzu, ayer d aggur, lmeɛna-s aggur amenzu d ixef n useggas. Icudd ɣer wasmi yerbeḥ ugellid amaziɣ Cacnaq mgal agellid aferɛun Ramsis wis kraḍ deg useggas n 950 uqbel talalit n Sidna Ɛisa. Mazal ar ass-a Imaziɣen sfugulen Yennayer. Yal tawacult tettmagar-it s imensi n bu sebɛa n yisufar, deg-s isufar n useqqi aquran, irden, taǧilbant taqurant, llubya n Leqbayel, llubya n tamellalt, ibawen, lḥemmeẓ d lɛes, timezla n yiluẓaḍ, maca ilaq d ayaziḍ n tmurt. D bab-is ara t-id-yessekren deg uxxam-is ad t-yefk d asfel. At zik akka, ad anaf yal axxam yettheggi imensi n Yennayer. Ass-nni ɛerḍen tiwelliyin akken ad ččent deg yimensi-nni. D azamul n yiseɣ akked tegmat gar iɛeggalen n uxxam ara d-qqimen ad ččen imensi, amɣar n uxxam akked urgaz itett tadmert, acku d netta i ixeddmen ɣef uxxam. Arrac tetten timeṣṣaḍin akken ad imɣuren ad gruzen. Yennayer d ass n tumert, d ass yettufarasen, yuɣ-d aẓar deg umezruy n yimezwura-nneɣ, tasuta tettaǧǧa-t-id i tayeḍ. Deg taggara, ad awen-d-iniɣ aseggas ameggaz, ncallah kul aseggas ad ken-id-yettaf tgerrzem, Yennayer amerbuḥ. As wwiɣ asefru, nniɣ-as: a lbaz rqem, a nɛelli di tegnawt afeg ternuḍ. Iɣaḍ-i wi ddan di leɣlaḍ asmi yeɣli deg waluḍ. Abeḥri siweḍ-as sslam-iw, meḥbus ḥebsen leḥyuḍ. As a lbaz rqem, a nɛelli di tegnawt afeg ferfer. Iɣaḍ-i wi ddan di leɣlaḍ mi yekber yerẓa-s yifer. Abeḥri siweḍ-asen sslam-iw, wid ḥebsen leṣwar. Ad ig Ṛebbi d aseggas aseɛdi, ig Ṛebbi d aseggas d-ikecmen deg win lewqam i lɛamma n Nnbi. Ad ifak Ṛebbi tineṭṭaḥin, ad ifak Ṛebbi ncallah lmizirya f lrijjan, ad sen-d-issegri Ṛebbi kra n wussan. Ad irẓ Ṛebbi taɛekkazt deg umcum, ad ig Ṛebbi ncallah ad d-ḥyun wussan lɛali fell-asen. Ad illi Ṛebbi tiwwura ɣef imeḥbas ɛzizen ad d-asen, ur nɣin, ur ukiren, ur xdiɛen, neṭqen-d ɣef leḥquq-nsen, ittečč leḥquq-nsen, qqimen msakit di tmurt ur sɛin ccan, ur sɛin lexdami, ur asen-gin azal i warraw n Lezzayer ɛzizen. Ad iḥbes-iten di lbaṭel, nkellef Ṛebbi imcumen. Mmuten medden ur mẓiren, jerḥet s iswa lɛibad, ad ikfu Ṛebbi lhemm, ad ikfu Ṛebbi lehmum ɣef lɛamma, ad irẓ Ṛebbi taɛekkazt deg umcum-agi d-ibedden ɣur-neɣ. I leɛnaya lqedra n Ṛebbi. Ad ten-id-nemɛawan d Sidi Ṛebbi, d kra iḥerqen akka tisiswa n medden, terɣa lqaɛa, yerna igenni, nukellef-asen lǧiha n Ṛebbi, nwekkel-asen Ṛebbi, ad iweqqem Ṛebbi ṛṛay ineggura. Ad iweqqem Ṛebbi ṛṛay ineggura, ad ten-iwehheb Ṛebbi lxir, ad d-seggmen tamurt, ad ten-iɛiwen Sidi Ṛebbi, ad ten-iɛiwen Ṛebbi ncallah. Wid yemmuten ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi, ad fell-asen isemmeḥ Ṛebbi, ad yazen Ṛebbi ṣṣber i yimawlan, ad ig Ṛebbi ncallah ad d-ḥyun imeḍqan-nsen s warraw-nsen d watmaten-nsen, ad ifk Ṛebbi ṣṣber i tyemmatin-nsen. Aseggas aseɛdi ncallah, nekni zik-nni nwenneɛ, ɣas akken tella lḥif neɣ yella lmizirya, neṣber-as, nwenneɛ-as, nseṭṭil di Yennayer, ad nseṭṭil imecṭuḥen s lehna-nsen, ad sen-iseṭṭil bab n uxxam. Aseggas amezwaru, ad s-iseṭṭel, ad iruḥ ar lexmis imir d ssuq, d ddurt kan yiwen ssuq, ad iruḥ ad yawi aqerruy, ad yawi aksum, igad yesɛan ṭṭaqa n lemwacel, ad d-awin aksum, ad d-awin aqerruy. Nekkenti ad nheggi berkukes, timellalin, afḍir, timellalin ad ggent deg waman, ad nefk i ljiran, ad nečč, aqerruy-nni ad yekk seksu, diɣenna ad neɛreḍ agad, ad neɛreḍ wiyaḍ, ad sen-nefk akk tunḍicin s axxam. Ṣṣeḥḥa d lehna, llan igad yekkaten urar, i ttesḍila, ad neslulwet, ad wwet urar deg yexxamen, mačči deg ufrag, mačči di tejmaɛt, mačči. Wwtet, ad ceḍḥet, irgazen ad qqimen deg ufrag, ma yefra wurar ad ruḥen. Akkagi xeddmen ttesḍila akka, ssuq. Anda sen-ttseṭṭilen, anwa amkan anda i ttseṭṭilen i warrac? Ttesḍila di teggurt uqerruy. Di teggurt uqerruy s lmus n ttesḍila, mačči s tneqsin. S lmus-agi i s-ttseṭṭilen yergazen, ad seṭṭlen kan akka ciṭuḥ dagini, ad ruḥen ad d-awin diɣen aqerruy. Ad d-awin aqerruy, ad s-iseṭṭel umeqqran deg uxxam d baba-s, neɣ d ɛemmi-s, neɣ d jeddi-s, ad ruḥen ar ssuq ad d-awin aqerruy, ad nesseww, ad ččen ljiran, ad neɛreḍ igad ad d-ɛerḍen s axxam. Akka i nxeddem zik-nni, aṭas n leɛwayed i neǧǧa. Acuɣer i s-ttseṭṭilen di teggurt uqerruy? Acu lmeɛna yesɛa lmeɛna? Lmeɛna n teggurt uqerruy, ad yeqqel d aqerruy deg uxxam, ad iṣeḥḥu uqerruy, ur s-ihellek ara, ad yemɛen, ad yeṭṭef di lɛuhud-nni n yemɣaren n zik-nni, ad yecfu i yigad i d-iheddren awal lɛali, ad yeqqel akka i ttsemmin yemɣaren n zik. Mi s-seṭṭlen ad tiliḍ d aqerruy deg uxxam, ad tfehmeḍ, ad txedmeḍ lecɣal lɛali, ad tsewwiqeḍ leswaq lɛali, akka i s-ttsemman zik-nni. Yennayer ameggaz, aseggas amerbuḥ ncallah, ad d-yawi lxir akked wayen lɛali merra. Ssarameɣ aseggas lɛali i At Mezgen merra, i Leqbayel anda ma llan, Imaziɣen anda ma llan, akked wid yellan di lɣerba, bien sûr. Aseggas ameggaz i Imaziɣen anda ma llan, i taddart-nneɣ n Mzeggen, i imawlan-iw, bien sûr. Aseggas ameggaz i medden merra, surtout amɣar-iw. Aseggas ameggaz i Imaziɣen anida ma llan, i yiɣriben anda llan, ad srebḥeɣ aseggas ameggaz i yelli yellan di Fransa, i imawlan-iw yellan deg At Yeḥsen, i gma d warraw-is d yemma ɛzizen. Aseggas ameggaz i taddart-iw merra, i imawlan-iw merra, i warraw n gma, s lehna-nsen, aseggas-nsen d amerbuḥ, i wid yellan di Fransa, i yiɣriben merra, i warraw-iw akk, i yiɣriben akk, i warraw-iw akk, i yiɣriben anda ma llan. Aseggas amerbuḥ. Aseggas ameggaz i BRTV tamezwarut. D tagi i ɣ-d-ibeggnen armi nefhem nessaweḍ ar wayagi. D kunwi s i nferreḥ. Aseggas ameggaz fell-awen merra, ay igad d-iruḥen a BRTV. Aseggas ameggaz i taddart-nneɣ, ixeddmen lecɣal am wigi d lɛali-ten, lecɣal i ɣ-d-ǧǧan imezwura, yerna aṭas imi d-necfa. Aseggas ameggaz i mmi yellan di Fransa. I wid yellan dagi, i taddart-nneɣ merra, ɛṭiken ṣṣeḥḥa. Aseggas ameggaz akk i Izzayriyen, Imaziɣen merra. Fkiɣ-asen akk aseggas n lehna. Sellmeɣ ɣef yelli di Marikan d warraw-is. Rniɣ i mmi di Lyon, aseggas akk amerbuḥ akk Imaziɣen akk, akk merra. Aseggas ameggaz i warraw-iw, tlawin-nsen d warraw-nsen, aseggas ameggaz i Lezzayer merra, i Imaziɣen merra. Ad sellmeɣ ɣef warraw-iw yellan d imzeggen, ad sellmeɣ merra ɣef yessi d yergazen-nsent d warraw-nsent, ad sellmeɣ ɣef imawlan-iw, ɣef dadda d warraw-is yellan di Fransa, ttmenniɣ ccfa i dadda, ɣef mmi-s yellan di Lafrik, ɣef mmi-s yellan di Kanada, ɣef yessi-s merra, ɣef At Mzeggen merra, ɣef BRTV. Iɛebbeḍ Yennayer amerbuḥ. A wi budden Yennayer i wakken ad telhu ddunit, kra yellan ad yesɛu sser, ccedda ad tuɣal d talwit, yal iɣẓer ad yessenser, akal ad yerwu tissit. Yal iɣẓer ad yessenser, akal ad yerwu tissit. A wi budden Yennayer, lehna d-ters deg yexxamen, aɛeqqa iḥuder-it yifer, tagmat tedda d watmaten, lɣella ad tefsu iger, tamusni tezdeɣ ulawen. Lɣella ad tefsu iger, tamusni tezdeɣ ulawen. A wi budden Yennayer, tafat i medden merra. Yal afrux ad iferfer, di tmurt-is d leɛnaya, tudert ad tebnu ɣef liser, akken nnan imezwura. Tudert ad tebnu ɣef liser, akken nnan imezwura. Lɛeslama s BRTV, akken i s-qqareɣ toujours. Lɛeslama s BRTV, lɛeslama s ar Mzeggen. Lɛeslama s BRTV, d tafat yuɣen deg yexxamen. Ad sellmeɣ ɣef warraw-iw, akked rebɛa yid-sen di l'Afrique du Sud. Ad sellmeɣ ɣef mmi Malek yellan di Fransa, ɣef yeɣriben akken ma llan. Ad sen-srebḥeɣ Yennayer akken llan warraw-iw. Ad srebḥeɣ Yennayer i wergaz-iw. I wergaz-iw. Ad srebḥeɣ Yennayer i yessi d warraw-nsent, i warraw-iw d warraw-nsen, i At Mzeggen s umata. Ad wen-d-iniɣ ad srebḥeɣ Yennayer i BRTV, ad srebḥeɣ Yennayer akk i Imaziɣen anda ma llan, ad srebḥeɣ Yennayer i yiɣriben anda ma llan, ad srebḥeɣ beaucoup plus i wid iruḥen akken ḥerraga. Ncallah, qab Yennayer ad ten-id-yaf s les papiers-nsen, ad ten-id-yaf akken bɣan wulawen-nsen. Ad srebḥeɣ Yennayer i yimuḍan akk yellan di sbiṭarat, wid yellan deg yexxamen, ttmenniɣ-asen ccfa. Ncallah Yennayer n qabel ad ilin, ad ten-id-yaf akken bɣan, ad ten-id-yaf deg yexxamen-nsen, ad ten-id-yaf ṣṣeḥḥa d tezmert-nsen. Bɣiɣ arma ttuɣ ad srebḥeɣ Yennayer i yemma ɛzizen, chaque Yennayer ad tt-id-yaf di lehna, ad tt-id-yaf ṣṣeḥḥa-ines, d watmaten-iw yellan di lɣerba. Mmi-s n gma, beaucoup plus mmi-s n gma ɛzizen, iruḥen ḥerraga, ttmenniɣ-as tudert yelhan, Yennayer yelhan, akkit iɣriben anda ma llan. Yennayer ameggaz akk, Imaziɣen akk anda ma llan. Tadukli i Iqbayel, tadukli. D ayagi. Ad srebḥeɣ Yennayer i gma yellan di Kanada, ad srebḥeɣ i taddart-iw Tiziṭ merra, ad srebḥeɣ i taddart n wergaz-iw Mzeggen merra, ad srebḥeɣ i wergaz-iw d warraw-iw d uxxam-iw. Aseggas ameggaz i warraw-iw, i iḍuyan-iw akked yessi. Azul a ɛemmi Yennayer. Azul fell-akent. A ɛemmi Yennayer, ḥku-aɣ-d ɣef wetma-nnek, acimi i k-semman Yennayer? Semman-iyi Yennayer acku d nekk i d amenzu gar watmaten-iw, yerna isem-iw yebḍa ɣef sin, yen d amenzu, ayer d aggur, lmeɛna-nnes d aggur amenzu d ixef n useggas. Sɛiɣ 11 n watmaten-iw. Isem-nsen i watmaten-ik, acḥal n wussan i tesɛiḍ? D nekk mbeɛd furar, meɣres, yebrir, maggu, yunyu, yulyu, rnu ɣer-s ɣuct, ctember, tuber, mebla ma ttuɣ unbir akked duǧember. Sɛiɣ 30 n wussan akked umerḍil. Acimi amerḍil? Amerḍil yettuɣal ɣer wass wis 30, asmi i tɛuyer temɣart tamcumt, tenna-yi-d: "Aha, mi Yennayer truḥeḍ ur texdimeḍ kra." Ass-nni feqɛeɣ mliḥ. Dɣa ruḥeɣ ɣer furar, nniɣ-as: "Ttxil-k a ɛemmi furar, rḍel-iyi yiwen wass d amerḍil ad rreɣ ttar i temɣart m lemrar." Mi i d-yerḍel yiwen wass, fkiɣ-d akk ayen sɛiɣ, nɣiɣ tamɣart tamcumt akked taɣaṭ-is. Tanemmirt a ɛemmi Yennayer, tura nessegza-d d acu d amerḍil. A ɛemmi Yennayer, ma tzemreḍ ad aɣ-d-teḥkuḍ ɣef yimensi i d ak-gan imi ferḥen yes-k? Ih, ass-nni ferḥeɣ mliḥ imi gan-iyi seksu bu sebɛa n yisufar s uyaziḍ n tmurt. D acu-ten yisufar-a? Irden, taǧilbant taqurant, llubyan n Leqbayel, talubyant tamellalt, ibawen, lɛes akked lḥemmeẓ. Amulli ameggaz a ɛemmi Yennayer. Tanemmirt-nkent. Ad srebḥeɣ aseggas ameggaz merra i taddart-nneɣ akk, Imzeggan. Ad srebḥeɣ aseggas ajdid i warraw-iw yellan di lɣerba, imi iruḥen ussan-agi ɣer Fransa, akked yessi. Ncallah. Ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Aseggas ameggaz i mmi, atan di ṣṣeḥra, Ismaɛil. Ad sellmeɣ ɣef warraw-iw akken ma llan, i teslit-iw, i warraw-iw, i mmi-s n mmi di lɣerba. Tamezwarut ad d-iniɣ mreḥba yes-wen i BRTV. Ad srebḥeɣ aseggas i warraw-iw, i watmaten-iw, i At Mzeggen merra. Ttmenniɣ ccfa akk i yimuḍan. Ttmenniɣ imeḥbas ad sen-d-serrḥen, ad awin tilelli-nsen. Ad ikkes Ṛebbi, ncallah, aṭṭan-agi d-yeɣlin fell-aneɣ. Ad d-ifk Ṛebbi ayen yelhan, ncallah d aseggas amerbuḥ. Mreḥba yes-wen. D aseggas amerbuḥ, merra i lɛamma-s, merra i taddart-nneɣ, i BRTV, i warraw-iw, am arrac am teqcicin, iḍulan-iw, akked imuḍan, ncallah ad sen-d-ifk ddwa ḥellu, wid ihelken, imeḥbas, ncallah ad sen-d-serrḥen. Aseggas ajdid, kul aseggas ad d-ittaf akk lɛam akk bxir, arraw-iw, tisyatin-iw, wid yellan akk di lɣerba merra akk. Imaziɣen akken llan merra, ncallah akkit merra deg taddart-iw akk. Yennayer ameggaz i Yimaziɣen anda ma llan, u sserbḥeɣ Yennayer i xalti yellan di lɣerba. Ad sserbḥeɣ Yennayer i wat Mzeggen, ad rnuɣ i twacult-iw, ad rnuɣ i ɛmumi, ad rnuɣ i iman-iw, ad rnuɣ ad sserbḥeɣ i wat Mzeggen merra. Akked Zaɛzu. Ad ttmenniɣ ccfa i mmi iruḥen ussan-agi ɣer Dipiri ɣer Fransa. S wakagi ay d-nessaweḍ ɣer taggara n wahil n usfuggel n Yennayer di taddart n Mzeggen. Nessaram-awen aseggas ameggaz, Yennayer amerbuḥ, d aseggas ara d-yawin lfuruḥ, ara yesfeḍen akk imeṭṭawen d leǧruḥ iɛeddan. Ar tufat.